Stemo Nugabes ninya gitari ekukurwaria asechinchira chekero kurwa chinsi cha Michael nigo bakurwa obubwenia bwabene asekera omurwaire abo asekera bakurwaria with a lot of privacy okubwenigwa ayebweka asibitanda byabo bibwate obubwenia bwabene mbari gutomeka ntetere gustarko beto sindane yira kubekere chemical ndiyonsi asomobere igwa nigo bakubwenia amarwire bunabono egete cyo mugongo nabo yigo kwirania amugabya abanyagitari ba So Stemo Nugabes tinga yere located ga sinse mo cha Busongo. Ase enyagitari te Stemo Nugabes ye itora asomo cha Busongo building e kuruku moja complex. Moja complex igere angena cooperative bank opposite cooperative bank ose old family bank ase bengi ya old family bank ya renge dirikare ogotira bakari rongo ya gatatu umurango namba 7. Okay. Ko to kugenda se Wycliffe leo nyare ko bakagotebanga amali gose amali ensema amali go arimo kwana na gosobo bwene muri mo kwana na Stemo Nugabes. Bono timatinga marwere kya ya mogo take care of as Stemo Nugabes Wycliffe. Ndiye murari. Nyagitari ya Stemo Nugabes. Ko wentora marwere mange sana. Mono amarwaira ari montabe kiraswe amaryogo egekegetambe atanya kunyora bakonyi nanda ko tamye wonto kana chinyagitari aho taranyora bakonyi so amarwaira ayi mana oburi bukuru kuma arthritis utware ta se studio gaiga nduwato muchando bomogongo nduwato muchando w'ichialsa muchando diabetes nduwate muchando high blood pressure ndubuate muchande mengi sana yikonyoranga umugusi arigiri ubugweni asike gitambatanya kunyora. Okay. Inaro to gushurikira ni machine cyaito cyobugweni. So kermuregaria ni asoro gongurwa gusi for how long have you stayed there? Asoro gongurwa gusi. Asoro gongurwa gusi asinyombe ito ariko nga moja complex. Iye gutoka barabara ne ebengeri tokoro nga cooperative bank. Tuaberiro actually we are this is a mwako gochikoera bono tuaberire asiri rongoriri so amanga marwira alia mwanya rako bamokora umatana bakora statistics kwa manyanga asoro ngorwa gusi amarwire ananmono gusuburire buri butanga ina soko cyanda abantu murwire kyobo mono apanta abange bacandi gyose babere bakorana sana ase umucyando bw'umugongo gose ono muchando bwa mauka okonyora umuntu akubimba nakoyi ase kinengo cyaye gose kwanyora ase muchando bwo mugongo kigata kiri kirostyo mugongo wika na kicyatwarira muchando cya migire emikiri tukoroka kinafu iyo boerani mikiumuriro iriya kogera yakora oboerani asomubiro bwo muntu wachi kwanyora umuntu abwataroto pain asomubiro wasa anambeye mabimbete akuyumubire akuyiwa magandi kwanyora ngabimumbiro by'umubiri bitari gukora asengenje mikiye migire bono imichande yonsi itrase obugweni boito Stemo Nugabes boitero obugweni bw'iki machine ndu ngokorora tore ase chingata kiricenge compressed twachiani compressed yagera tuirani obohererani asomubiri bw'omuntu. Okay. Ambiye mono sana kurenda asiri tukoria rero mtakete toraligeria oborere bwa arthritis. I think arthritis na bwe in conjunction with buna gwatebirenga na moroire amangana yose yogo twara umuchanda samauga bono lea twenda sala wanje ku ara tabinga oborere bwa arthritis moroira ina kyobo kero omongo singa kyomonta akora before tutaramanya kyomonta akora amanya moroire kyobo tokorokanga arthritis mbuya muno muraria ekera togoteba arthritis uno burwire bwo affect chi joint gose kinengo cheito chemibiri yaito aso mubere bwo muntu tobwate kinengo kinyinge sana umute kinenga asama goro asama goko muno tobwate kinengo kinyinge sana asemo yo mugongo ase go kwanyora burwire bwo kwa arthritis ebo go affect andonsi aso bwate nengo ase ga arthritis no koi no kubimba we kinengo yeah okoi no kubimba we kinengo so arthritis ngubwata a specific age that go semba abantu get specific a certain range of age umuntu abantu kutwara burwire bwo gose no burwire bwo affect abantu bonsi
we miaka ende yonsi mbuya muno muraria ase oborero bwa arthritis obwatike gori kende gionsi muno toise korigereri oborero bwa arthritis egento gegochangira muno omonto orwara arthritis ni lifestyle obogima botomenyete omuraria bwa change chindagira chiri tware korikare twatigire tokuragira chindagira chiekerero kwanyora gwetera kuragira chindagira chiekerero twachafuira amanyinga ito amanyinga atwarire bad cholesterol atwarire toxins a lot of acids kwanyora chi acid chirekero chigo accumulate ase chinengo chiao echigo chiasaria mafuta aria mayakoro ku the synovial fluid kwanyorekera mafuta aria sarikire aerire bono riuga ne riuga rinde rikomira na rianya gociana gwatwara mauta ase chinengo chiao ase igo bono ase ngenjo obogima botomenyate igoringe yo gitatware oborwere bwa arthritis which is the wase mwana wase miaka kiemeke mwa riemeke pikwa kwa nyarako bago pwenia oborwere bwa nuga best mbuya muno muraria twabweni no mwana ore 8 years kwa arthritis abwata arthritis ikoro ku juvenile arthritis omate ase marwira yabuna konya gocha nkonyorore nga andake abandi amarwira naro tokorengereria kuri abantu bari be myake menge but no iwete ngomotegerenga just 8 years nabo mwana konyara koba gakonyora oborwiro boiga bwa nuga best nyoranga igotore na astemo nuga best gega ase radio yeto abana banyagitari yo makoro kongana le wanjiku na boigo Wycliffe Mokwa gega ase nsemo ye studio nyoranga o stemo nuga best go bagotoka ase umoja complex yarangena ebengi nkoro ya Family Bank ase rirongoria gatatu angena gose opposite Cooperative Bank igaria ase roundabout the famous capital roundabout roundabout capital no binte binge bigo chakera igo kerota tukubanyora gwetera ase namba ya 0758066164 0758066164 gose namba ya 0741903162 0741903162 kotoko genda ase Wycliffe ngakyo muntu agakora amanyenga bono otwara oborwire bwa arthritis yani mbimanyerere kibiri omuntu akorigereri osagotwara omanyanga ndake oborwire bwa arthritis mbiye mono murari igente gitangani una twari twatebanga arthritis no burwaire gosenjere ndi turabeke gusinga no kuyi bimba wechinengo okay ekero umugusio tegereta skali umwachinengo cyao kuyi bugwacha kire kubimba chinengo ita chibe cyamako remember chinenge kire chinsemo chinyinga somobere nabo chinengo njira mugongo njira byara njira amagoro ekero wacha kire kuyi na kubimba no rumu cyane tokoroka arthritis nambeyemo ebimanyiriye bitokoroka bose symptoms nambe ya muna bogo chaka kubimba amagoro ase chinengo cyabita ase umubere egento kende yakabere naboko nyaranga kuwachakire okuyi ase chinengo kire especially ngakibune yiga yobukendu okonyoranga muntu ori urwalta arthritis nere bono kuba affected abantu abange bawusinyugo tara kompiri igobono umuchando bwa arthritis ngode teroro muntu chaka kuyi na kubimba ase chinengo cyabita yes ibine bibimanyiriye binene kro monta chakiro develop oborwere bwa arthritis exactly. So maybe buna bono ga kwatabrenga buna bono bokendu bore andake natakora erera kenga ingaki bune yobokendu ma tumuntu nabako bimbake go so muntu nabako igwenchira getega so kero bokendu bore what is the major sign mbiye mono egente gitangani okonyora muntu takunyara gotara kero konyora muntu tari kunyara gotara o complain muntu naro uri ku walk upright muntu naro uri gutara buyere kumanya bati kwanyaro jagire kuriya kanyimbo gitega kunya go support simply because chinengo cyangire meti chinengo na chigo tokonya twakora movement very true wono kwanyoranga orogendo rwa keire asare kwenda gari akigunya kwa nabasani bayo sakora kigasyaye orogendo rwa keire wono kwanyoranga go ikari nyimbo ya gatatu yeko chikomwene pa emo support atene chinengo cyangire so egento kende yakabere urabune kerimbura ubukendu bwikirega nabakonyoranga umuntu akujya abange bari twa bawucinya gitari gari umuntu nabajo tabayaga chinenge cyikondoma cingo igwa magoro yani in fact ese chinengo cyabe to umuntu agatabagagi abandi baca banyore byara byakire bugeka atundu busiyabera se byara byamagoro byamawoko bono kwanyoranga yaje ono muchando kuro ku arthritis lakini ubuyamboringa obasemera ingora asinya gitari ya
system no be ekero umuntu achirororo chando yoiga ambe ya mongo tamatori kunyo manage kwanyora ngo umuntu twamwira oiranire orogendo rizwa rwa kawaida okoriga asiri ara okora kucha asirinde okero bwani boito wa system no be iga somorigererio ito ogetembe TV no ogetembe FM tageten kwarigani kigimonye mbono gwanya rako bako kontegera togendete kusanga amona abanyagitari kurwa ase nyagitari ya system no best abagotoka ase ensemeria umoja complex old family bank use ase amagacho amakuru a family bank ase rirongo lya gatatu kigima nande kirote tukubanyora banyora gwetera ase number 07 5861 6164 075806 6164 use number ene 0741 903162 0741903162 nayo nya kubwate iswari rinde gwetera ase number 0741583878 nabo kunyara ko bagusanga amona inzuga iga sense mu studio oborie liswari lyao egera abanyagitari no baregaiga basitemo nuga best banyara ko bagotebya ngakiura nyara ko bagokonyo banyora gwetera ase kinambe cyesimu so kotokenda aselea tiganda bolinga you only offer umontache physically ase nyagitari gose you can even do some calls mwagenda sumu umuruirari mbuya mono muralia kero kende no muntu tali kwenyara gocha so bweni bwaitu abantu bayengocha bali twagamba twabanga nabo tokwana twaroro murwire twarore situation yaye nabo tokora gose tokomurware lingara nyora chinguru amanye gocha se bono bobweni Okay, mbia mona sana bono enta tuturagenda nga kutwanyore bimanyirerio ngakyo monta okramanya nga onyoruburiro bwa arthritis so lea nkige koreto marui uburiro bwa arthritis usubuna mwanya rako mokurigereria abarwire bari bare abanga senya gitari ino gare se clinic rikino inkyo korengere likereke nenege kogera abantu batwara uburiro bwa arthritis muya muno muralia ekinte getangani ekoreto muchando bwa arthritis inambe nyinge sengenjo ya lifestyle twachenjiri twalire chindagera chibate chi acid twalire chindagera chibata mafuta mabe twalire chindagera chibate chi chemicals konyora gwetera kuri chindagera chiri tukochi aserinde wachafuira amanyinga nyoranga muralia amanyinga itona arakuragera chinengo chaito konyora bonekera amanyinga twalire obochafu igakuragera chinengo chao no bochafu bono ngo chao njiri konyora madini amaya sengenjo konyora amanyinga ali abore chi acid bono bochafu bori bogo chibwe wachi kwa accumulate ase chinengo chao kero bwa berira ase chinengo chao kuranya saa tutongete ase nengo itondo bwata mafuta maya sana kuruku sign off your memory amafuta na arakogera omuraria gwatara utali kusalira asiriru lyao na arakogera we kumba utali koiborora ase omugongo bono kwanyorekero bucha buri bwa accumulate asali ebuchi bwa kora mafuta ali bwa asali bwatandole gitamba kirige korosia mafuta yige kurukwe katre bono kwanyora ali uga linde likomira na bono yanya gosiana watwara mauti arthritis yaso era abo bono igento gya kabiri kira koretera arthritis yo muralia na ajali tutakiro kende ne gari yanyora ajali watumira misonye neri rugo se gwatwara jari aso mugongo aba arthritis yego so era abo igento kende kiragero twara arthritis genetic gose Tinderi. Ngororero ino nyarubwate kwerende ya. Nyara kiro kende tato mino na bwate. Ya chira asore gochagoche ko bwati abana ko genda ko. So arthritis nere genetic. So maybe asabana still it applies the same go sabana na barabu we can talk about the lifestyle we say asabana na barabu muralia na bo lifestyle yego changiro mwana atware arthritis go sina beko ba seita genetic. Okay, thank you so much koto takatoko ganda se Wycliffe egarato manyenga andake chinda garanchiro oranyora abantu banjite kuri kinyinge sana maybe chikoreto burerwa arthritis atima itinge wata bokuru central but you seem to be speaking well like you see you are a fast learner. I'm surprised you speak well ando gutumeka terms siriche imebia kabisa. We appreciate tanda weekly phone andake chinda garanchiro monto kolia chira changere omonto konyoroborerwa arthritis bono iga ekene kia mangana ekero
chindagira tukuri omotions pi nguchangira chira kore to muchando bwa arthritis because wese kurigereri chindagira tukuruka nga processed foods chitoko ana uraruga gore kende ga wuire nyomba chindagira chire preserved ni a lot of chemicals a lot of acids chindagira chire kero to guchiri cheikirenda cha seiru cha buri bwensi pia bago so asamanyinga ande buna twarigereri nga amanyinga ara kurageri chinengo cheito bono kwanyoranga amanyinga yari ba kurageri chinengo nembe ingia na madini amaya twanya maintain bintu binde bikoro kunga acid twanya maintain bintu bikoro chemicals twanya maintain bintu bikoro bad cholesterol ebintu byonse pi ukikora amagutayo ko umunyagitari ateba ari akogera kwatara buya ingo itari konya kubuga itari konya gosiana kwanyoranga bintu byakurire ubona chindagire gitokuri as long as you kuri ndagire wata echi acid manyanga ebuchabo bwense kero chi accumulate chi kwanda chi aberasi chinengo so egento kende na recommend raga umurari nigoro ekyo chi under the causes of arthritis na bokonyoranga okoregasi ase egekege tambe tutabenga umongina semo iburi oresko gali bara kolire gasi kurwa engo masae kolire igo gasi bakogotire anda keno nkurigirie family yayo amagutari naro ekero gwakorire gasi ase gitambe ngo ikaraera yageranga umuntu achira abere old age umuchando yore very prone abange na kiyukugura ya chinengo cyane na singencho nambe yemo apart from the lifestyle kokora chigasi nyinge ase gitambe kuiririra amaguta yaera ngwacha kwanya oranga gwachakire kuramika igoro yesine chinengo thank you so much rakini ujumbe ngia ose good news ni maitenga abantu nabange bara affected n'uburwayi bwa arthritis abantu nabanga ndakia babwa tumuchando yoga bwa chinengo lakini the good news ni ringa akore ga sensema ya umoja complex angene bengia ekose ebengi nkoro ya ekose ria gachori ria renge ria bengia family bank aseri rongo ria gatatu nabo kubanyora Stemon Nuga Best egere onyara ko bago gusangama na bravo banyara ko bago ko solution ego ko iwunga barabumba ariko beta sindani mwe tabanta bange mbabo beta sindani sana including me lakini rende nabo ko nyoro obweni bwa Nuga Best esinge nchungu tumeka bare oborwaria bwe ekerero gose teknolojia ya bona iga nyiranga gali sensema ya opposite cooperative bank angena capital roundabout nabo ko banyora so bona Wycliffe karata binga bantu nga namba kiri montranya ko bagako banyora oyo tetegerete no yo tosonje ta seti ya semara ko ya bona ya mono ase omugusiro tetegerete mara ya bono ekero obwate namba yesi nabo twikira ngakinde yonsi tuno turasobo woni bwita matukonsi namba yesi ere 0758 066 164 0758 066 164 inamba yende ya kabirora twakira tonyore ekoro nga 0741 90 3162 ekero turiya sinambe echo nabo togo gokonya gostoko direction uzongo town ne ntambo ne ngarisa abakonyana waikire andake none building ya gusiriri lakini ekero bwate namba yesimi esimi obisi yaito kerensa ntunku bwata torigisimi twakwa direction gose kwa inquire anything egento kurukanga consultation fee we don't have to bwate ekero bwata bo ibodi nerionsi nabo gotarenya gitari yaito buno murari ateba igo toka Umoja Complex third floor Umoja Complex na sevengi nkoro ya family bank oche tokweresa tuteberani ororo omanyanga kyogo chaka your treatment wono ko togenda tokonya gusangoma naye mwancho motegere no mwancho muligere gwetera sina 0741583878 nabo konyoranga naye no bwatiri swali nkagari gosomo chando geto bwate nabo konyara ko ba ego konyora obokonyi kurwa system Nuga Best gekokeranga bono no turi nabanyagitari gaiga lea wanjiku nabo igo oyondo kurwanganere Wycliffe mukwa bono Wycliffe gositika togenda selea yatiga tokora na Wycliffe ara tutebinga Stemon Nuga Best gera soro kongorwa gusirwe ka gusema bwatero sagironda sande very good asbona iga enyagitari ko nga Stemon Nuga Best
egotoka agusi ese county ya Kisii. ase county ya Kisii. Okay. Stemo Nuga Best. Yo egokonyenyora ase county ya Kisii. Okay. Alright. Direction ya West. Thank you so much. Bono togenda sele wanjiku aratutebinga anda ko muntu bwate buroiro buwiga tokuruka bwa arthritis already muntu nabo bwate mbogere umuntu nainde a develop chi complication chindi gose anyora umuchando ndi bumobere. Mbuya muno muraria seri swali ririgia umuchando bwa arthritis nabo koletere imichando ndo muraria. Okay. Ikintege tangani witera manyi ngaya guchafuka chinengo jiri chiao ya mafuta ali amaya erire amanyinga bado nabwato guchakwise nginjo kuragira no gendete litko. Very true. Igentege tangani umuchando yo rarete kirota likonyugweni burungi nabo chinyigo chiao chigo sinyigo kolega asiyaye. Okay. Chinyigo chiao nabo chigo ferie sengenje yake akonyora gwetera amanyinga ya gutwara buchafu litko chia serinde chinyigo chiao chigo twara igasire excess nagosibia amanyinga konya amanyinga kwanyora bono with time mgechuko keringo kere gotija yego tija bono chinyigo chiao chia feri ase igo arthritis ekerota likonye bweni nabo igo koletera umuchando wichinyigo chiao feri. Okay. Yes. Thank you so much. Daikando chetre 35 na mayuro echinsa 12 chiabo no marago bando sia soro mwancho mo tegari no murigereria sanga ngamo na Twitter ase number 0741583878 egere onya nayo kubwateri boli rinde lionsi egere onya ko bago tebgwa gekogera no trega na banyagitari lewa njiku na bego Wycliffe Mukwa gaiga assessment studio bon Wycliffe maite you are sure abantu nga maene pi inu muri gutunga sindani. So how do you treat arthritis as a nyagitari na Stemo Nuga Best? Embi yamono murari egene kia mangana nkiringa tunduri kubara usigutunga monto sindani ito gutumeka chi machine kirwasaraniri na mariogo. Okay. Amariogo aya naro ekirasoire umubiri ime kabisa achiko neutralize chi acid chiraso umubiri andaka asamanyinga chiagere tumuchando uyo iga wa arthritis yosoire. Okay. Bono egento keronkiringa ekero monta achirase nyagitari yetu ya Stemo Nuga Best intuto kuruwari gwetera chintetere chikurukunga nano diamondomanium amone chimashine chikurukunga chimashine ya tobauti chinga ochinga so bonekero gwachirororo wetera ase chintetere mono chakire wetera chintetere chikurukunga nano diamondomanium chintetere chiga ogochirosi in form of water amache remember moraria maji tari gose waso mubero yani unakwanyanyo achiri direct to blood stream kera enda se mikiri gutaria manyinga gakonyora buchabu bonde bwensi borororo ubuchabu bwigabwarete tuni lifestyle yetwanyora ebo kwenda buchiko neutralize gose bosansa muranu bosoke kuruororo maybe wetere nchara yokurika muramo maybe wetere nchara yokuminyoka maybe wetere nchara yokuruka chinchara nechinyinge bono buchabu lekera bwanyorirwe yogeri kirororo nari ebine bimanyirire biri byokugwena bo. Okay. Wetani chintetere echo ngo tumeka tore machine chimashini cheriberera twate machine boronga T20 machine yiga nero sirini ya Mario gakurukunga na diamondomanium gwetera injira yeriberera machine yango sokire riberera ryo buweni kurukunga fa infrared heat umurari neriberera ligo swaso mubere bwo muntu imemono. Okay. Yani buna kwararire machine yeriberera fa infrared heat ya swa uchiye so mubere imemono yakige konyoro umuchando ndibwensi gose ene anamario nano diamondomanium na mario gore diarosera. Okay. Mario ga nara uchiko koenda go target amarwira ali araso mubero igobona nabo gwetani arthritis ekero kwararire machineekurukunga emat se T20 ibereri waso ucho so mubirogo emechande menge yechi alsa chande menge ya maninga wakayoro emechande menge package gatwa taba ya arthritis nabokonyoranga ya sansa mukanire ya sokire kurwa so mubere wetene nchira tokurwa detoxification process. Yeah. So that's how it works. Yes. Bono rende kuranga nabuna kwanyara ko gukoresa umwancho murigere nabo go motegeri gatembe FM nabo go gatembe TV onyo kubwata umuchando bita na arthritis kwanyara ko bawo chandika se ngakintambe nyuranga bono oborere gose enyagitari ya Stemo Nuga Best no
bono baregaiga ase ensemo ya Bosongo nabo kunyara ko bago gusangamo na barabo nani ga nkagari asore that's why barwete namba ya bayese megaiga igera banyara ko bago tebinga ngakibara gwikere igera banyara ko bago konya yo umugusiando sia sontegera teni maitengo mochando yoiga no mochando affected abantu abange sana ekwaiwa ngampaka abana bake as low as 8 years nabo konyara ngomuntu twaro mochando yoiga o stem ogose mochando arthritis korende gwetrase amariogo anano diamond tomenium nabo konyara koba gutwara obubwenia obwe mbari kobara mbari gotonga sindani no gukorigereria banyara ko bagokonya kigima kero gwachirege ga senseme ya Bosongo ase umoja complex iyo irangene bengie nkoro ya Family Bank aseri rongoria gatatu gose third floor angena opposite a cooperative bank abantu abange bamaite cooperative bank aria angena capital roundabout with rasa number 0758 066164 0758 066164 gose number yende 0741 903162 0741903162 kutogenda tokonya gusanga muna inundo chichetere chida kemronge ne yemo igoro yechinsa 12 chia bono bogoroba tugenda togusanga amuna inu togenda asele wanjiku kero monta wocha for the first time asense mega ya asigusa clinic ya Stemonuga Best ngakiabwena togocha gose ngakiabwenta kwebanga igarache anyoro bugweni kurwa Stemonuga Best ya mano muraria ekero mondako yaligani gocha so bweni bwetu kwa Stemonuga Best bitukori tangani igako yaligani nechibesa chikoro 4000 shillings 4000 is it for consultation ase bweni kwa Stemonuga Best kwa consultation fee eto gukora consultation free utaligwa kana na shilingi ase go o pogori 4000 shillings chibesa chogo chako bweni egento kende ntoligotumia ene insurance card so woni geto kodina cash okay bon for how long umuntu gose umuntu subscribe using 4000 for how long do you offer treatment 4000 is day 1 korwabu toko bwana itukori momoraria shida una arthritis toko bwana litukori lili asa igongo kobeka toli under clinic dobwate machine yokurenga egotwaro kyo muchando haso ikerere wabungo kobeka toraso bweni bwe clinic okay ono korwabungo tebitole no kunya goche clinic ebintu bonete gukora egere at least onyara ko bagoko bwena gwetera ase enseme yende bono bono motegeri anyara ko baga kunta to kuribaga uchi asaba tegeri bonyara ko mo wake simi wetra se namba yeto ga ye studio 0741583878 egere monyara ko mo gosanga mo intonyo ko bwata mo chando ndebwensi otaito ko boli monyagitari egere anyara ko baga kwerera ase obwagare kero obwate omochando ne tabanga arthritis ko gurenga nkurubaro bobwene ase gose gochi asa maruira ndonsi alianya konyara ko ba ka ku affect ase umubiro na ndo maite na chindagera ko gurenga na chichanyara ko bachiko ba getange kenene gose chigo changia abana mwate bendagere at what limit like bono nke wango kimonta wente ko because chindagere chinchiro especially kero ko giro cha sabana bake chi junk food stock rokanga okonyoranga nchichire sana abana squeeze mbali ko greens mono so what do you advise your monto kara ko line baka to ko ndagere yanda kenkoretero mochando how should we eat it? Should we have a balanced thing gosenga ngakyo montara nyara ko baka ko liegere omochando tanyara ko baka ko yonyora mbeya mano moralia esengenjo lifestyle nerero na ndo konyara kwa avoid lifestyle kende ngeyo nago teyo moralia ngakarie ke otige esengenjo bitu biasale kiri no na kitotware to bobweni obo bwinguru sana kurenzi ya South Korea okay ekero bono otanyara kwa avoid lifestyle kwene totara so bobweni boito ko chinde tere chiana no diamond tomenium which go kora prevention at home utumie eriogori to no monto ruarete no yotaruareti agora prevention ruarete abwene ase gerioge neligia sana so bosibia manyinga ase ko ruchisumu chire no nya ko liri tuko chia serinde obwate eriogori go sibio moberekera lituko
toko twara madhara. So you mean that whether you are sick or not, as over arthritis, naboko kotwara Prevention. no prevention. Not arthritis only. Borere bonde bwensi. So you can do some prevention. Igonga ebono ndo jinga ama ene ase clinic kia Stemonuga Best. Termoro irota keiro ngero monto agende garia anyore some preventions na ande timatinga weekly funkurumore teachings igoronga kimonta bwenta komenya also komenya okuya. Okay, kero gwachira sinya gitari yaito iginte gitangani before you use our treatment ego ikatokoso ya sama igerio ya simora manyachi machine chingo tumeka machine kichi na nga kichigo nkonya somo chandone. Okay, bono ina riga sto kororo ekero wachire to ko guide wote tukuire through igoro jobo weni boito before after that nyago so tumeka our treatment. Your treatment igone chinda tare most mubwate to bwate eri obodi kurukungana na Diamond Tumenium in form of tablets, but ekero okori prepare eri okori prepare nchira ya mache togatwara no buweni which machine buboro wasrani ne chinta trechiga mausa mario gaya kurukungana na Diamond Tumenium umurari na Diamond Tumenium ne product era wasrani ya mario ga mange ega form a single product na ya 23 kungana na Diamond Tumenium. Nano Diamond Tumenium other actually Nuga Best is not hapo obweni obo sense ya South Korea no bugweni na mbeye mobo buchite bukain for amario ga mange sana kurwa sense ya South Korea kurwa sense ya German ona karosi ya single product kurkuna na Diamond Tumenium. That's why kero liberere ya so ira somo birogo gose amacha ya so ira somo birogo ago swana mario ga yonsi. Okay, aroseri na Diamond Tumenium. That's why you are happy when muchando wa arthritis muchando we ulcers muchando wa maninga wa kayoro we tra single product kurkuna na Diamond Tumenium. Nande ekero ekoswaso nchira yeribirera gusansi nchira ya mashe ni nchirio otariko so ina another chemical uchikuira ni obunyamasi bwo mubero wonse na kiya kogerera osranirina amache na bari testless na bari colorless amachaya nchiria rosiringa tabo so ina andi chemical so mubero liberera ekero liko swaso mubero nchira ya therapy ekusuma mario gana ucha so mubere nchire na andi tutete na another chemical work na mbeya muno ko remove into bilibira ni obunyamasi bwo monto wetera a lifestyle yetu arigere na bitoko make sure nga twabi abuse korwo wetera obugweni obwechi machine kwanya orangi kimugiye tenenere ya chakira gukorera askeri na tokora somo be. Bono, does it affect umonto ogendrete andake ochieta se nyagitari gose andonsiga agachikurio obugweni bwa arthritis karachire ase Stemonuga Best mwamuboli yanda konya kuri ubweni bondi bwese onye kagendrete na medication kurwande. Does it keromo konya rakomo ko nenge muntu iga does it affect umubero ye gusamario gali ari gutumeka gusana bakogendera gutumia bada mario gali ari gutumeka ande. Very good. Ekero wachire gutumeka ubweni bwa Stemonuga Best ndege tangani ekange nene ya yobugweni obugwaito egente getangani ngiringa achiago konye agutimu gikuru abantu abange banyura mario sana kuri yani muntu nyura mario bakano tata iti mario no mo kwano mwa ode gakinara nara irwa mario bono ekange nene ya Nuga Best gose yinya gitari yego kunga Stemonuga Best ekero gutumeka obugweni obwega gutimu gikuru ase tumeka amario gali yokonya koba gutumeka litukuchi ase rinde igoboneka wacha nabo ogutumeka okunya gutumeka mario ga ya kintu maete ngaki wikira matukari ye clinic twakwa gusa matukari yo bwenyo gendrete ingucha wiki the end point ni tutete tugutimu kikuru asa mario ga rio gaseneko kunywe igobono in between nabo gutumeka ekero kwa igure basene go yaba some pain okunywe painkiller there is no problem there is no harm igobono nabo ko enda gutumeka mario ga yo gutumeka together ko
asaine gutumika obogweni bwa nuga best without any side effect. Okay. So abuna ona argo changanda ke igote tubwate side effects. We don't have any side effect. Chimonto tumekire o Mario gaiga. Yeah, tubwate. Bono kotoko genda se le wanjiku na boko nyara ko boko tebinga ngwate ngwa kwana igoro ya efieri ya gose erimo konyara ko mo cha Chimonto clinic igegwa apply sabantu bonsi go sabana ngo ikamuri mwate banganda ka sabana nkobere ngana iga sabaka kankobere ngana go say it is just ne fear constant. Buya mono morale. Ase igoro yetu esa 4000. Muntu nde bwensi go Jacobo bweni singe njo Mario go dosi nere ndio bweneta kwae. Kwae gwanda dosi. Na kichwese chichiberete 4000. Okay. Matukari mo kore mirimo naralia yabon. Ngo chakira chinsa irenga nande matukware mo kore mirimo. Buya mono morale. Twaso bo bweni bwetu boste mono ba best. To kolega sia matukonsi. Ndio to sieka. Okay. Nyagitari teri go sieka no tole matukonsi. Including holidays? Yeah. Again to kende ito ko igora pema sana saa 12 twaigora obo bweni. Saa 11 tunakulira. Saa 11 ya marako. Lakini asogo maybe monto wake resi mina bako banyora anytime. Okay, thank you so much. Bona takete ko mogenda tako sangama na into mwancho moligere na bago motegere wa Gatembe FM. Tokenda tako sangama na banyagitare ba Stemo Nuga Best awachire ga konyara ko bago to somigro yo kumenya guhitoku ya esenge ncho konyoranga amorore na mange akonyara ko bago affect abantu anena mono asorogongoro wa gusidazu wae bare tiro bweni bwabo gaiga ase nsemo ya bosongo saso mu chibo songo asoranya ko bago kubanyora gali ase umoja complex Old Family Bank third floor serirongo lya gatatu ya gatatu tuna tokoroka nande era opposite Cooperative Bank ni maitenga banta bange kumanya bare Cooperative Bank angene roundabout ya Capital igaria asegosa somo chuvo songo na ko banyoraga buko igurenga igo bakore miremo esingenje yawaye esingenje faida yo mo tagere na bwo murigereria borogongorwa gusi ko bakogoro guchakira chinsa 12 gukira chinsa 10 mu chamaragoba igo na bwo banyora gwetrase number 0758 066164 number yere 0758 066164 number yendegere 0741 9031 62 nande buna kwegure na boko nyara ko bakubakira na bakolenka na boko bakira egere banyara ko baba communicate naye tumaitenga no muriro tari gosuka ngakimo gukora tutebe nk'umuntu igarwarite to a point like takonyara gutara gustakonyara guhikaga gasensemo ya busongo. Do you go with your machines gari egera mu manyengo mu cyando kya bwate Wycliffe? Ase ribori ryo nakiye ko gerege ntege tantoji twabagani bacha asubweni batatayinga cyumurwaire batatwara tan condition care. Okay. From there under agreements na butoko mukobero bweni cyari sare tumwikia certain point asaranya gwetachira buye kancha pakanyagitari. Okay. Because the same machine yetokumuirira na taitanye tumekenya gitari igobono tokumuirira sama tukama tumeitenga komukonyere emuira nilio rogendo gitiga aranya tachira bona achine acha tuare chingo endereli asubwenya ko. Yes bono leo wanje kutiyangara tonyoringa nkaimo gotoka na ande namba kyo montara nyako bagako bakiresi mya karando chenga chisa chito chamyo kiresana cyatigaire kidaheka isano na ibiri cyuka kirage chinsa yemo ya bono butuko inyoranga na ndo kwege koragensa ya bono ego sensa yemo ya bono butuko konyorora mangana ma yasenjira yobo ikirano kurende tigale yango aratunyurianga ubobwene bwa Nuga Best ngaibo gotoka igaiga asorogongurwa busongo na ndenga kyora abanyore gwetera asomtandao. Buya mono moralia aso bweni bwa Stemo Nuga Best gatogotoka asomo chyo busongo building ekoruku moja complex igerange na Cooperative Bank the opposite Cooperative Bank osina boko bori Old Family Bank otire paka lirongo lya gatatu murango namba 3 no togotoka kuigora mapema sana togotoka matukonzi. Okay. Do you have social media handles like Facebook, maybe Twitter, or say it's only through the phone number? Mono monto toikera they can use phone numbers first. Okay, phone numbers. Kero gotumeka wakachinambi chicheito na lyo gotonywa robo raisi etwanya rutenga na tubeka social media handles
abangina abagotu bakunyara goikera ase omutandao gago okay bono tutendekera omonto atonyore abanyore very good and as why tukubeka inamba yesiminere isi egero kwanyakire gawatoikerere okay twakonyero bono leo wanjiku koko kwaneke gusikia nande from you are from the mountain and in the spirit of the mountain kara kwanera ngaba gusi engana yo mweri muya mono moradia tie tonda tebi omogusi onde gwensi origeretie TV ya Gitembe TV egentege tangani to twara wasi nganga kina alwalira arthritis gose ninyoro bugweni gose to kumie sengenjo enyagitari aste monuga besi ya chire sengenjo ya marwira ayo amakongo arthritis una pressure diabetes borere bonde bwensi kwa menyira amaliyo gori tukochi aserinde totarere so bugweni waste monuga best toko bugweni bugweno tiga konya kunywa amaliyo gori tukochi aserinde tiga konya gosala ari tukochi aserinde no buya bugweni waste monuga best no cha korware ta marwira atano muraria chibe sanjiri chiri okay tigo tenga bona kora chibe cia arthritis manya kor pressure manya kor sukari eto ko beka so bugweni machine yaito igego shugurikira muchando onde bwensi aso mubiri bw'omuntu ase igoto tarere aso bugweni bwitonyoro bugweni bwikiranite. Thank you Wycliffe whatever I know machoy nchino machoy tebinga abantu lingana lya ulio mwali ko tugende tukonya gukorera iga ndetengiranirio mu gusimbu yamana ase ko ira chinga kichao gutorigereri twakorete rubuweni anya sana buweni kuru asense ya South Korea so cyobosongo nabura nyarandake kwarigirio buweni asoboruiro rwarete nkagagu aseke gitambira kini bado no igwetenga mobere traba bya okay twakwariganiri oja asenya gitari ya system no gabe tukaso mu cyobosongo kubwa mono amacho igurumate okembo ndura establish another no gabe system no gabe somewhere inchu buweni asumu cyobosongo ainyorero buweni oboiga asenjira ya bene okay ndimono sana naboko wanyora aso moja complex all the family bank asirirongolia gatatu ko third floor opposite cooperative bank garia ase roundabout ya capital gwetara se number 0758 066164 number 0741903162 0741903162 oyue egekoro kwanga stemo nuga best banyara ko bago totarara ga sense mu studio egera banyara ko bago sangamo na into egera bago konye umwanchi murigere nabego motegerio Gatembe FM gwekaragabu tegante bangambye mona singa cyokore kinga kicheno yo gusangamo na into bonongoso atorasa mangana mayachi koraga ense moya bono botuko nererut kemuntu gendra go twara obotegererio biya ime ya Gatembe FM nabego Gatembe TV ine temo nugabas ninya gitari ekukurwaria asechinchira chekero kurwa chinsi cha Michael nigo bakurwa obubwenya bwabene asekera omurwaire abo asekera bakurwaria with a lot of privacy okubwenigwa ayebweka asibitanda byabo bibwate obubwenya bwabene mbari gutomeka ntetere gustarko beto sindane yira kubekere chemical ndiyonse asomobere igwa nigo bakubwenya amarwire bunabono egetekyo mugongo nabo igo kwirania amawugabya abanyagitari babo nigo babwate obumanyi bwebirengo byechinse ecya Michael ekero bakurwa obubwenye bwabo nigo bakora n'ubwanchani obonene namaguri yabo nigo ari ayanse monokigima bagutoka ase nyumba ya Umoja Complex third floor eyo yarenge family bank enkoro eyo ere angene cooperative bank